Ojā San, YS Christianson na laa hi kakup eina seihā rāsāmilaga zimiksho hiwui program hi haophok khavai sāhaosa. Saikorana khayākashi eina nganingkāmisa. Aman kasak athang athor thakva yaosang kahai. Aman kasak athang ngasunshong khayao. Aman kasak athang ngayāshong khayao nilala. Thakta kharshok sera mashimānmara. Mashimānmara. Aman kasak athang, ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athang, kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli haithei hadungra. Aman kasak athang, zingin lam khayao nilala. Zingin lam khayao nilala. Aman kasak athang ngayāshonglala. Ngayāshong khayao. Aman kasak athang. Aman kasak ningtong chaoda yaosang kahai. Chaoda yaosang kahai. Vareli ningtongda horsang chaohaolu. Ningtongda horsang chaohaolu. Aman kasak athang, ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athang, kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli haithei hadungra. Aman kasak athang shitsang chaoda yaosang kahai. Aman kasak athang shitsang chaoda yaosang kahai. Aman kasak athang sināwui athang. Sināwui athang. Aman kasak athang yaosangda makhanangmara. Yaosangda makhanangmara. Vareli ngakaolu zingyat ungmira. Zingyat ungmira. Aman kasak athang, ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athang, kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli haithei hadungra. Rai khamataiya, thar khamathenga, lukhamashan leikashi eina pemting kahaiya, sākhavā Varivara, namingli richumnao khupuna khorumda kuimashun zanglaga masotmida lei. Teinamungana langchin sāmi kahaiya Luira Phanit Nuitlei hiwui kakhane zimiksho hi rāshungda thānda khamiwui vang latluida nali masot khamina. Zimiksho hiwui ngarān ye haophokpai khavai richumnao hupu Kangcheibung hili rānganinghaira, rāngasāmhaira. Zimiksho hiwui ngarān ye haophokpai khavai rikapda Nuitlei hiwui kathānabingli pangshap sangmilu, thangmet ngarumsangmilu, Manglā Katharawui ngachon khami manga eina ngarān ye saikora tacham tara mana haophoklaga chingri eina kupchang shap khavai athumli Proho nana pangshap chishinmilu. Mikumowui phasāwui pangshap maningmana. Kha Manglā Katharawui ngachon khami pangshap chi ningchāngda morei kaphungna sākasāna. Kala rāzanghaida khaleiya, ngahānkida zangkida khaleibinglila, nganākhavai, yangkhavai, zangkida khangarān sāda khalei khararnao san saikoralila, zimiksho hiya Varena nana lumashanmi kahaiya, nana ngachonmi kahaiya, nana mayonmi kahaiya zimiksho ngasāngasakmida, nana rāhaophoklaga, nana ngachangmi khavai, saikorana kuingasun zanglaga, Varivarā nali ningshimida, nawui lukhamashanla boda leilaga, saikorawui ngachaili makhaomeithui kaja, marei phungmeithui kaja, naraola mahaokaphok eina, Avā, na rikkhavai mangāli ithumwui vang eina ngatangkhami, huikhami Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Cultural Day hili rāngarummi kahai saikorali ringkaphā salam sāluishitda leiya. Aja zimiksho ithumwui special guest hi Mr. Norbert Khayina sāmira. A hi social worker na, ali invite kasā atam tharan, ana mathān thuthup mayākhamiwui vang, kala atam khuishoklaga hili rāngarumkhamiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ithumna ajawui program hi khare sāda samkaphang tui leira. Samkaphang tui hi Phungreiyo W Shimray, Secretary, Teinem Village. Chiwui thili presentation wui atam leira. Chili ithumna ribbon cutting kala kashu tui hi special guest wui eina khanganā samphangra. Kala aja ithumna ngahānki kaji items bing chi pheichak, tingteila, khangatuk, talu kakhong, thingthei katong, kala tug of war. Tug of war hi yaronnao eina gaharnao ani sāki kajina. Aja zimiksho hili awon khuirāmi kahai hi Phunghon Tangna ngarānmihaida khaleina, kala sheba hi Awung Tangna sāmida khaleina, athumlila ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ngahānki kajibing items hili zangda khalei participant saikorali all the best. Kala hili khayui makhayui chiva ithumna Rākazip kahaiya leikashiya ramnaobing saikorali rimeikapta Teinem Village Authority wui on behalf eina 2022 Luira Phanitwui salam sādalei. Ngasānda laga mi hiyākha rākazip kahai hi theilaga kachangkhat ringphānai. Ithumna, hangwui ithumna ngazanlāk eina thansālala cooperation milākda lei kaji shānkhuiya. Aja Luira Phanit ithumna ngalanglaga kakhane zimiksho hili matailāk eina ithumna Cultural Day da program committee bingna machuklaga ithumwui ngasan hi thivāthui kahai thāda khaleiwui vang revive sāluishit khavaida machuklaga program li mapung phāmei khavaida special guest la leilaga program singkasāda semkahai chiwui lungli ithumna guest sāmi khavai ngasan khavā kasā tharan aja ithumwui lungli khanuithot eina social worker akha sāda yongda zatda khalei Sir Norbert ali khangasan tharan ana mathānthup eina awui atam khuishokmilaga chikāmida hithāda rānganingmida khalei hiwui vang matailāk eina ali iwui ringkaphā kala hangwui on behalf eina ningshi phongshokdalei. Khawui vang ana apong ngatei ngateida ithumna kacham tharan, ngachonmi kahaila tarākha leipapamda lei, ina arui hi hi kaji mahānglala, chivangla ningkashi ina phongshokda lei kho, yarui mangāli. Chieina ngasoda ramnaobing saikorana, tangtangwui kathānbingna hithāda ithumli cooperation khami saikora latluida iwui ningkashi phongshok eina ngasoda, aja sākida khalei program hila tangtang saikorali khamahai. Presentation wui atam ringka pai sāsa. Ina aja Cultural Day wui special guest sāda khalei Mister Norbert Khayi, Cultural Worker. Ali presentation hi iwui shong eina la, kala khangatei longnaowui eina ngaida lei. Ina just invite la, special guest la stage li, just ina kan la, la. Teinem Village Authority wui eina. Kakhane sāda, Shanaolong, Teinem Shanaolong eina special guest li khipākha ngahānlei. Yarui katongna pāngpem je pānglai, kathum sāda, Gaharlong wui eina, Gaharlong wui eina presentation ngahānlei, special guest. Khanaowa sāda, Khamti sāda Women Society wui eina special guest li gift ngahānlei kala, Ramungmalila, Ramungmalila ngahānlei, ina khaisāda special guest li, Women Society wui eina, Teinem Women Society wui eina. Chieina Women Society wui eina Ramungmalila, kya si wai Ramungmalila. Presentation. Presentation hi chili khangathang sāhaira. Ara ithumna ribbon cutting hi khuikā pai sāsa, ina kya si pai ya, ishiwui special guest ribbon cutting hi khuikā miranu, ishiwui kya si pai ya village chairman lila, bo sālei ribbon cutting li thangna pai. Yarui katong tangkha kannai, pān kaphi kayongku, darkar sāi kani. Apam kachei ever, pān kannai phimasi. Khayākashi, khayākashi miphalungki kachi ramwunga, Teinem ngaleiwui awunga, kala chairman, hangvabing, leishilāk kahaiya khayākashi miphalungki kachi local pastor, khararnaobing, ava avābing, ngasotnaobing, zingyet hiyākha khamathā khuikharā Varivara chili, atam kaphā khuirākhami Varivara chili rimeikapta ningshimida lei. Khayā katonga ali mida lei. Ilila hithāda program samkhami vang, program committee kala khawui kathānabing katongli ningshi tarākha mingaida lei. Zingham sānaokida ithumna ngareoki kachi, ngahānki kachi, yangki kachihaoda ina kashikhamang tuikhur akha khani Cultural Day wui advantage khuilaga hāngkhangayi, iram Teinem ngaleili Cultural Day, aja zimiksho Cultural Day akha sāda khiwuivang eina Cultural Day khala kaji hi teomeikha akha khaniva hāngkhangaina. Nana okathui kuimareida zatsālala, Mumbai li, Bangalore li, city khangateili, ayar katāli, Ukhrulli pamsālala, ramli pamsālala, nana sānglāk sālala, lairik themlāk sālala, yaron mathālāk sālala, ngalā mathālāk sālala, kashunglāk kahai na mi akha sāsālala, na khipākhala da khangahān tharanli, na hi angayunga khaleiya mi akhana kaji hi kathei tharanli, na kachi eina rākhala da kathei tharanli, i Teinemwui citizenship na, Teinem ngaleili pharākasangna, kala Teinem ngaleiwui church member akhana da phaningda laga eina tangda, na hi shānglala, kashungla, themlala, henmeida kakashung mi akhana. Achichāwui ngashan chi iwui identity na. I khipākhala kaji hi iwui ngashan eina theiya. Chieina ina samlāk eina arui hāngngai pava, ithumwui ngashan alungli zangda khalei hi behavior, kasā khavā hi kannalāka. Achālakha kathāda zatsā, shongfa khareili khararnao sangkha kathāda naoshinaona response sā, ava avā maningla ngasotnao rākānakha shongfa khareili mi samphanga ithum kathāda ngahānngarok sā. Tao chinchao, sang chinchao, phrari chao, khuileilu, hanthotap vākhaorida, hanthotap khikhi ngateida samphangakha ne tu mi kashai, saikhalem, mi khangarok, leishi khangarok chi Teinemwui ngashanna. Katung kakā chitharanli khararnao rāmakānakha, shimli rākha, pangkhong chikālaga mi kathei hi Teinem ngaleina. Vareshi haokaphok ramna, rarkahai khana, hiyākha kakashung ramna, ithum arui mamitheifu, maleishitheifu, khararnao kaho hili khayā mashitheifu khalei, khayāshifu daleiakha, Teinem maikā dalei. Teinemli kha khangateina khayāshifu dalei. Khayāshithei daleiakha, chi ithumwui ngashanna. Ithum hi ngashan akha ngasāhaokida, culture akhawui alungli okthuihaokida, family population explosion rāda, shimkhur akha kapamli awo ngarā, ayi ngarā, ava katui ngarā, ngasopamda khalei hi tānghaira. Hina maram sāda, nawui shimkhurli khararnao maleithuda, hāngmachin khavai mi maleithura. Awo akhana, ayi akhana, ava kharar akhana, avā kharar akhana, naomayarali hāngkhamachin atam maleithura. Chithāhaokida, iliva mahāngmachinlākthukida, i city li pamlala, ayar shoklala, he, inao chi sāsāra kho, china khamashunga kho, mili leishitheilu, shailem theilu, masāphāphālu, Vareli ngacheelu da hāngkachithei mi maleithukida, khanuithot hi tarākha shimānhai. Mahāngchitheithula, khipā khayonra. Hikathāwui thotli rāhaokida, Teinem ngalei hi population explosion kasā thāda, okathuili jiakha India li 700 languages tui matuida khalei hi India li sāshini, tao sāshini leikana. 700 languages na. Chunchaili Tangkhul ngaleili 33 tribes leidalei, tui ngateiser. Ithum ngashan hi tuina. Tui ngaraichākha ngashanla ngaraichai. Kaji tākhameina, Tangkhul ngaleili sākathum hangchishat kha khaleina. Chili Myanmar, Burma vākha hangphangā kha su leifui. Ngashan khangaruma, shanvai chonvai khangaruma, han phakazā sākhangaruma, kala art and craft khangaruma, pheichak khangaruma, hi ngashan akha, khu akhana da kakhuina. Chiwui alungli technology laokida rā, technology hina ithumli kayākha confuse sāngasakhala kaji hila teomeikha hāngkhangaina. Ara technology laokida shimkhur ngasopamla atam maleithura, ngahānkhangarok atamla maleithura. Ringwuili film industry rāhaora, Ringwuili film industry wui vang inaugurate sāhaira. Champhungli model village sāhaora, Kachaili model village sāhaora da rā. Teinem ngaleili khi sākhavai lei do? Khi rāra do, rākhavai malei do? Rākhavai leira. Hāngda khalei pava, Teinem ngaleili art and culture wui center maleipaira. Teinem ngaleili art and craft wui center maleipaira. Teinem ngalei hina center sālaga kuimareida khubing hili hormeida, horda, kashungmeida ithumwuili center masempaira do, sempai khalei. Kha semki kaji kathāda semra do jiakha, ina hāngda khalei pava, Act East Policy unghaora. Eina hānglei kui Act East Policy tu center do Narendra Modi na semkhoka. Burma, mashu tusom hishong do, Burma rāchuna, Burma tangkha Thailand vāthochuna mashia. Ara Teinem to Thailand wui bus leihaoki kajina, khaleilaga. Imphal to Thailand wui bus leihaoki kajina. Masāngla iram khanuithotbing tarākha Thailand vāhaora de. Hi kharā chitharanli Teinem ready masāsāra khalei jina. Tangkhulli thaosā aruiva. Arui chamva Teinemwui cultural day sāhaokida Act East Policy kasāli bus kharā chitharanli, ithum akhama cho Thailand li shopping vāhaosa kaji tharanli, ithum ready masāsāra khalei kajina. Ina hāngda khalei pava ngashanpa hi malaiakha, na Burma vālala, Thailand vālala, lairik themlala, na hi Teinemnaona, Teinemli pharāsanga, Vareshinaona, iwui angayung katheiya mi chiva, ara vālala, nawui ngashan mamalailākmara kajina hāngda khalei pava. Nawui dharma chi mamalaimara kajina. Shapshi tuina hāngsa jiakha, in the name of development, we cannot sacrifice our culture kajina hāngda khalei pava. Ngashan chi, ngashan chi, ithum reikasangwui vang maherhaipaimana kaji chi hāngngaina. Khanaowa sāda, khanaowa sāda, ila chithāda hokumwang ningshilāk haira, ngashan chi nana, ngashan chi ina, ithumwui tui chi ngashanna, ithumwui kasā khavā, khararnaoli khayākashi, khamong shokkhami, pangkhong chikākhami, achei arei khung chi chi ithum ngashanna, sanvai chonvai mangna maningmana kaji hānglaga kuphaoki, ningshilāk haira. Eina ishi ramwui thānabing, ishi chairman la rālākshimang ina thāda, hokhamui ningshi sāda ina pānglan no sāngai. Kakhaneli Teinem Shanao Long. Teinem Shanao Long. Hi ina Teinem Shanao Longli khami hi presentation khamiwui ningshila zanghaira. Kha achakum Teinem Shanao Longna thānlaga International Women's Day hi Teinem khuli first mayonkahaina. Achakumwui Shanao Longwui team na thānlaga, ila zangda makhoklaga haophokkahai hi mei sārkahai mamit ngasakngaimana, chieina next year lila mathāda mayonvāshungkhavai, hakmeida sāvākhavai, ina fund nao hi khare sāda tokahai mingaina. Kakathumli Teinem Kahar Long. Teinem Kahar Long. Teinem Kahar Long zong shiran cheka. Bas. Cho, ningshinaira, Cultural Day ringphāmeiserranu. Khareli, Thaicha, 3, Thingkhaila, 6, Chala Kakhong, Thingthai Kathong, kala Kagongwa, Yaranao eina Rahainao. Chieina Thaicha hi chāngi kachibing chi prepare sākhavai, khangarān sāmikhavai poda lei. Laga athumwui serial number chi ayāwui tākam eina sāluishitra. Serial number 1 hi Ahung Tang, 2 Yirei Tang, 3 Thumhar Tang, 4 Songkha Tang. Chieina tang mati hina khangarān sāmikhavai, arui stall inspection hi kumlaga ithumna Thaicha chi thuihaora. Thaicha hi judges sāmi kachibing hi Mr. V.A. Chitheimi, Mr. Y.S. Mashasomi, Mr. R.L. Nalengshim. Ashi kathumna judges hi alungli ngarānmihaida leiya, chi apam chi athumna zangkhuihaoranu. Serial number 1 da lei, ashi khangarān sāpaira, khangarān sāhaira, chieina sāsina sāpamda. One, two, three, four, serial number chi ready sāmāhaosa atam, kupkharao yang nangda pingpai, zangpai jiva chi ready sāmāhaosa. So, ainu, adao sāzagui Pheichak hiwui vang hāngmi je. Aja aja ngahān jigui, ei, mandaram hi tangro do hānglu jiakha, khuimina ngahān jigui, aning maram ngahān jigui yaru, ei, maram no do da hāng jingko. Maram nu, Hangwui Wungnao Langmeiru program committee, Hangwui kathānnaobingnu dangkha semmirugui program na hi. Hina, ndairu ada luipi kune. Mashi ndairu a phaning thao milo. Asā thanggu dang chairman secretary, program committee, Hangwui Wungnao dangkha semmiru nao. Tu chi, mi, tharui semrugui, yanlengkha semmiru ne. Ndairu a zungzu dolo. Semmigui na langrugu la da luipi kune. Mashi angko angko dirgui ji tha, adir shang i do hāngsāng ko. Kala ngahon jingnaona ningdeogui vang hāngva ningne, numana chāmeiru, phāmeiru sāgui vang do, hāng ko hānggui yang. Ani, tha sang leile, program li, minute 12 ngahon chun. Ado, Pheichak sāzagui minute 12 sāchun. Chithāla, mi mashingnu, mi thumrā na ji, thumrā, thumrā do sang leile. Thumrāna, asoida biru ne ji. Chi soida gra hi ji soiru ne ji. Rai jiakha, ado, hili, mishinu Pheichak maram, tharu, semnaira hi. Pheijak semmikhui items hi sāchikhu do sang leile. Chi mashi asā thangwui semlarukne. Aima chi, aimana chida jikne. Kadai langmei ba da ne. Chithon yuru aringli theishang leile hi. Rai nteo sākhui ahung. Chithāla rai khamei phungkhui. Chithā rokra jiakha rokra marama kachao do da kala rokrana khaniam do sākhui angva phungne. Rokrana kuda niam thākha machine kachao jida hāngle. Yetkhuila ningne kajida tharu chaoka sāshar phung hunne ka hāngi. Chithā do, haola sākhui jiakha chi, haola, haola ajakum do, haola hi rāngarumsang ringne chi. Chinda chida jukmei chi, kadai chi, da jukhui aleine jikhala, ado aimana, aina hāngkhui chi, chi program li tangkhui, program li tangkhui sāda june, kadai, ado vābi kune. Rai jiakha sā jiakha nao china leine da hāngi, ngahān kundai. Tu, da kanaonali, kala judge bingnali, aning mang sākrumei ningkachāng sālu. Phara sāhaira jida, ningkachāng sāhaira jida, nawang do, awang do, miwang do, ramna chiva darukmei chi. Ngahānkhuira thia jine, khanaowui, tulu khongkhui, tingtala huikhui, eina hāngnine, thāda ga kasā phāphāra jida, china, ramna chiva kungko. Aimanalila, chithao daknaolo jiakha asā pikune. Asā theikatili, nana sākhui chi, ningsangla sā. Chithāda jin yairune, kakada, hili kasā khi kasāra jida, na ramna kachiva dangko. Ei, chi hāngi. Khanaowui ningsangla nalo, ado, ngahānkhui chili hāngra, khanaowui tulu khongkhui, tingtala huikhui, chilila, aka sāphāphā pi, sāphāphāra jida, china ramna kachiva ingko, larula, na khalaruli chiva rungko chi, chithā asā milu. Chi ha, ashi ado dak jikhui hi, aimana dak jikhui hi, mi angkunu asao chi chap jikune, mark tang phangā, mi angkunu chi dak jirukune chi. Chili i, aimana, nani hidaklo, nani hidaklo, ju yari rukune. Tu chi ado, sā jikhui, nangbing china, kula khan hi sāsharmo, china langmeirala, nangbing chinala, ningsangnai sāmisharlo, maram mang, hinu teikasang hi kala, daikasang lingsā saksai jikhui hi, hāngsang kadang chi ningshire. Special guest asā kasā yaronli ne. Yaronli pheomilo. Women rāshinu, ningshinaira jikong ran. Stand number 1, Dada Singla. Nalai perform sāmihaira. Ningshinaira. Kharina si phangaina pāngpem please ko. Aruiva, serial number 2 rāpāsina, ashila atam chi pinghaono. Yangsoda serial number 6 rāpāsina. Ashi kum soda perform sākhavai, ready sāmihaono, sākhavai va. Ningshinaire, area number 2 va hila. Mathālāk eina perform sāmihaire. Ningshinaire. Chieina thāda arui, kasāda kha. Tungdila. Sorry. Next kali Tungdila. Tungdila hi phikare. Arui phizak hi kumleoda. Chieina judge bingla khangahān, thāda sāmihainu. Chieina ngasoda khangathuk kala tug of war, khangathuk eina tug of war li judge sāmiki kajibingna apam vākharā milu ithum picture semkhavai darkar leihaira chieina, vākharā milu da hāngvā sāngaida lei. Aruiva serial number 3, kathāpāshina, ashiwui atam khuiyaona. Chair number 3 pa china, ngalai perform sāmi, ningshihaira shila. Arui khangahānli, athum Delali, Chungki Siling, chair number 12 haona athum chishat china, tang haoda ina mi khani sāki jina athum Delali, khangahānli Chungki Silingna, chair number 12 haoda. Chieina ngasoda, khangthu kala tug of war li Chungki Siling china, program la sāngaina kha, uniform sāmira kaji, long pant masāmla, half pant sāmilaga, khangareo sāmilāksa kaji, pu sāngailui lei. Aruiva chair number 4 pa china, atam kami haona. Pastor Paisingla, mathālāk eina perform sāmihaira. Kang matuiwui yaron ngalābingla, hapta khani kathumli, ngayā lamthāda matuila, tamchithei, ngasun tammakam jilaga, saklāk eina ithumwui awui eina sāsā, ithumwui sāni phāhailākra da, pānāmilaga mathālāk eina perform sāmihaira ithumla, kha ithum katonga mathālāk eina yangkhuimahaira. Athum katonga ithumla, ashi pāngpāng eina mathālāk eina yangsong. Kha ningshihaira. Aruiva ithumla, Tingvela hi, kivāvai sāra Tingvela li tamki jibingla, serial number chi rāmihaolu. Marākhuiram jibingna rāmihaolu kathānda. Chieina ngasoda, judge bingnala, Tingvelawui hila, rāmihaolu. Tangrukhongli O Aisho, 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 talui rārāya, O talui rārāya, O. Songkakā, songkakā maleisāthuma, O maleisāthumana, O maleisāthumana. Kuili nava mi nava nana sonkālu, O nana sonkālu, O. Kuilungla, kuilungla sopkai khuiphungu, I sopkai khuiphunguke. Sonkakā, songkakā sungtheili zuya, O sungtheili zuya, O. Number 6, Arundang, Sokleng Gareng. Lothousa thingphang, lothousa thingphang chukleiya. Thingphang chukleiya, thingphang chukleiya. Ramung asangna, ramung asangna khananga. Sangna khananga, sangna khananga. Ramung alothou, ramung alothou milu. Lothou milu, lothou milu. Ramung alothot, ramung alothot ngaronga. Tinem Jangshanli khayon hi, khayon hi simsat kachangna, simsat kachangna, ngaphei hi, ngaphei hi masim maina, masim maina. Awinu thitho, awanu laophalone, laophalone, phakhaloni nu ringsite, khuisa ringsilo. Lairik lamchuli vāthiye. Ningshira. kasā, kathā eina, nao sāda, nao sāda. Serial number 3 li, Somdalram. Then serial number 4, 5, 6 li, serial number 7 li, Khyamso Tabushimei, Amdang, serial number 8 li, Mthansi Hei, Amdang. Ai, presa na serial number 1, na, wa, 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 wa.